Қазақстандық футболшылар енді алаңға жаңа формамен шығады. Бүгін Қазақстан футбол федерациясы ұлттық құрама командасының жаңа ойын жидесін таныстырды. Өзгеріс жаңа футбол экипировкасына дайындау мен қамтамасыз ету жөндегі келісім негізінде жасалған. Ол формада жаңа, қайталанбас өзіндік дизайнды жасауға мүмкіндік берді. Ойын жидесі үш түрлі. Үйдегі сары, қонақтағы көк және қосымша киім қара түсті. Жанкүйерлердің сұранысы бойынша формада ұлттық нақышқа басымдық берілген. Қазақстан ұлттық құрамасы жаңа жидесімен алғашқы ойында маусым айында Сан-Мариномен солтүстік Ирландияға қарсы өткізеді.